Viral tenda pengantin diterjang angin kencang di Maros. Video amatir merekam detik-detik tenda pelaminan nyaris roboh usai diterjang hujan deras disertai angin kencang di Jalan Poros Asrama Haji, Kecamatan Biringkanaya, Makassar, Sulawesi Selatan. Para tamu undangan terlihat panik. Aci menceritakan kejadian tersebut terjadi saat ia sedang mengerjakan jasa fotografer di acara pernikahan salah satu warga di dekat TPU Islam Sudiang, Kecamatan Biringkanaya pada Minggu, tanggal 26 November tahun 2023. Dalam video yang viral di media sosial, terlihat tenda resepsi bergoyang ke kiri dan ke kanan hingga nyaris roboh, sementara tenda depan penjemput tamu sudah roboh. Sementara para tamu yang berada di dalam tenda sontak panik dan berusaha menghindari tiang tenda yang nyaris roboh akibat kencangnya angin. Beruntung tidak ada korban jiwa dalam musibah ini, namun resepsi pernikahan terpaksa dihentikan lebih cepat. Sementara itu menurut salah seorang warga sekitar, Daeng Ahmad, mengaku sejak 2 hari terakhir ini kota Makassar terjadi hujan deras dan angin kencang disertai petir. Diketahui berdasarkan hasil pantauan BMKG, sebagian besar daerah Sulawesi Selatan mengalami hujan ringan hingga sedang, dengan kecepatan angin 10-30 km per jam. BMKG menghimbau warga yang hendak beraktivitas di luar ruangan agar berhati-hati terhadap potensi pohon tumbang dan angin kencang dari arah barat ke utara.